Унӑн ятне тӑван ялӗнчи урам, шкул, музей, Йӗпреҫри асӑнупа мухтав скверӗ упрать. Ентешӗсен, тӑванӗсен, халӑхӑн асӗнче те унӑн ҫутӑ сӑнарӗ пурӑнать. Йӗпреҫ районӗнче Леонид Константинов Раҫҫей Геройне халалласа вунпиллӗкмӗш хут волейбол турнирӗ иртрӗ. Леонид Константинов подполковник Раҫҫей пограничниксен службин Ҫурҫӗр Кавказ регионӗнчи управленийӗн уйрӑм авиаполкӗн эскадрилья командирӗ пулнӑ. 2001 ҫулта вӑл тытса пыракан вертолета Ингушети ҫийӗн вӗҫнӗ вӑхӑтра ҫӗршыв тӑшманӗсем тапӑннӑ. Вертолетра вунтӑватӑ ҫын пулнӑ. Вӑл ҫӗр метр ҫӳллӗшӗнче ҫеҫ вӗҫнӗрен Леонид Константинова пуля ултӑ хутчен тӗрлӗ вырӑнтан лекнӗ. Анчах аманнӑскер мӗнпур вӑйне пухса техникӑна ҫӗр ҫине антарса лартса пассажирсене вилӗмрен ҫӑлса хӑварнӑ. Хӑйӗн пурнӑҫӗ вара госпитале кайнӑ чухне татӑлнӑ. Паттӑрла ӗҫӗшӗн ӑна Раҫҫей Геройӗ ята панӑ. Йӗпреҫсем ентешӗн ырӑ ӗҫне асра тытаҫҫӗ. Ун пирки ачасем сочиненисем ҫыраҫҫӗ, шкулта паттӑрлӑх урокӗсем йӗркелеҫҫӗ. Волейбол тупӑшӑвӗ ҫулсерен ҫӳллӗ шайра иртнӗрен кӑҫалхи ӑмӑртӑва чемпионсен турнирӗ ят панӑ. Унта сакӑр команда хутшӑннӑ. Вӗсенчен пиллӗкӗшӗ ҫулран-ҫул ҫӗнтерӳпе палӑрать. Кӑҫал та тупӑшу хӗрӳ пулчӗ. Пӗрремӗш вырӑна «Пограничное братство» ушкӑн тивӗҫрӗ. Пуҫтарӑннисем ҫакнашкал турнирӑн тӗп тӗллевӗ выляса илессинче мар, пӗр-пӗринпе тӗл пулассинче, ҫамрӑк ӑрура патриотла туйӑма вӑйлатассинче тесе палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова.